Dieu des terres, rendez-moi belle afin que les hommes m'aiment et m'épousent. Qui est là? Qui est là? Tu désires la beauté avec tant d'ardeur, mais sais-tu seulement ce qu'elle coûte? Je veux seulement être aimée, une seule fois. Je t'aiderai, mais il y aura un prix à payer. Prends ceci, porte-le autour de ta taille, et tu deviendras belle. Écoute-moi attentivement. Ne retire jamais ce bijou de taille, et ne laisse jamais aucun homme le voir. Nadira accepta sans hésiter. Mais juste avant de poser une autre question, « Et si je me marie et que mon mari veut s'unir à moi ?» La vieille femme avait déjà disparu. C'est alors que Kélan sortit. Il s'arrêta net en la voyant assise à même le sol, les épaules secouées par les sanglots. « Nadira, l'appela-t-il doucement, pourquoi es-tu dehors ?» Elle essuya précipitamment ses larmes, mais il était trop tard. Kélan s'agenouilla devant elle. « Qu'y a-t-il » demanda-t-il avec inquiétude. « Est-ce que je t'ai fait peur? Est-ce que je t'ai offensé ?» Nadira secoua la tête avec désespoir. Elle chercha des mots, n'importe quel mot, pour protéger son secret. « Je pensais à mes parents, » dit-elle enfin, la voix brisée. « Ce soir m'a rappelé qu'ils ne sont pas là pour me voir mariée. Cela me fait mal. » L'expression de Kélan s'adoucit immédiatement. « Oh » murmura-t-il. Il s'assit à côté d'elle, laissant entre eux une distance respectueuse. « La joie et la tristesse peuvent vivre dans le même cœur, » dit-il calmement. « Le mariage n'est pas une course. Tu ne me dois rien ce soir. Nous avons toute une vie. » Ils restèrent ainsi longtemps, assis sous le ciel nocturne. Kélan parla de son propre père disparu, de la manière dont certaines nuits mélangent bonheur et douleur. Les larmes de Nadira ralentirent peu à peu. Pour la première fois depuis le début des festivités, elle respira librement. Cette nuit-là, elle dormit à côté de son mari, entièrement vêtue, le dos tourné vers lui, une main posée sur sa taille comme pour protéger le collier. Dans l'obscurité, les perles pressaient contre sa peau. Et dans le silence, un murmure presque satisfait effleura ses oreilles. Elle pria pour que le matin arrive vite. Les débuts du mariage furent doux. Le village admirait leur union. Kélan traitait Nadira avec bonté. Il lui offrait de beaux tissus. Il la défendait lorsque les gens murmuraient. Il parlait de leur avenir avec fierté. Mais chaque nuit, Nadira trouvait une excuse. Parfois, elle disait qu'elle était trop fatiguée. Parfois, qu'elle se sentait faible. Une fois, les yeux baissés et la voix tremblante, elle avoua qu'elle n'avait jamais connu un homme et qu'elle avait peur de la douleur. Kélan la crut. Il fut patient. Trop patient. « Je ne te presserai pas, » lui disait-il. « L'amour n'est pas une contrainte. » Mais les mois passèrent, et lentement, quelque chose changea. Les rires s'éteignirent. La chaleur dans les yeux de Kélan s'affaiblit. Le silence s'installa entre eux, lourd et inconfortable. À l'extérieur, le village recommença à parler. Les femmes observèrent la taille de Nadira, son ventre, sa démarche. « Cela fait des mois maintenant, » murmura l'une. « Moi, je suis tombée enceinte dès le 1er mois, » lança une autre à voix haute. « Alors quel est son problème ?» Certaines riaient, d'autres fronçaient les sourcils. « Peut-être qu'elle a utilisé son ventre pour devenir belle, » chuchota quelqu'un. « Une telle beauté n'est jamais gratuite, » répondit une autre. Nadira entendait tout. Chaque mot la blessait plus profondément que les insultes d'autrefois. Mais elle ne disait rien, car elle savait. Elle savait pourquoi elle ne pouvait pas laisser son mari la toucher pleinement. Elle savait ce qui pressait contre sa peau chaque nuit. Elle connaissait le prix. À la maison, la patience de Kélan se fissurait. Il ne chantait plus en se lavant. Il ne cherchait plus sa main dans l'obscurité. Un soir, après un long silence, il parla enfin. « Ce n'est pas ainsi qu'un mariage devrait être, » dit-il d'une voix basse. « Je suis un homme. J'ai attendu. J'ai respecté. Mais je ne peux pas continuer ainsi. » Le cœur de Nadira s'effondra. « Si nous ne pouvons pas nous unir, » continua-t-il, « ce mariage ne peut pas tenir. » Cette nuit-là, le collier brûlait contre la peau de Nadira plus fort que jamais. Et dans l'obscurité, elle comprit que la beauté qu'elle avait demandée venait réclamer sa dette. Elle prit sa décision. La peur de perdre Kélan était devenue plus grande que la peur de l'avertissement. Lorsqu'il la toucha, ses doigts frôlèrent sa taille. Il y eut un claquement sec. Le collier se brisa. La lampe vacilla violemment. Un vent violent traversa la case pourtant fermée. Nadira cria. Sa peau perdit son éclat.
Sa beauté fondit comme de la cire sous le feu. Son corps se déforma. Devant Kélan se tenait une femme plus laide encore qu'avant. Kélan hurla. Il s'enfuit hors de la maison en criant au fantôme, traversant le village comme un fou. Nadira tenta de le suivre. « Kélan, ce n'est pas mon vrai visage !» Mais il ne se retourna pas. Il quitta le village avant l'aube et ne revint jamais. Au matin, le village se rassembla. Nadira retira les perles brisées et les jeta dans le feu. Elles brûlèrent d'une flamme bleue avant de se transformer en cendres. Elle vécut. Mais la joie ne revint jamais. Et les anciens racontèrent cette histoire aux générations suivantes, pour qu'on n'oublie jamais que la beauté prise par raccourci porte toujours des chaînes invisibles, que l'amour bâti sur le mensonge ne survit pas à la vérité, et qu'un bon cœur mérite de grandir lentement, plutôt qu'une beauté empruntée qui exige un prix terrible